Morning teenager. Nde nkhani ya lero ikutitenga kale nthawi ya nkhondo ya Second World War. Ngati muli ndi chakumwa pafupi inu tagwirani tenticheze. Amata mphaka ali ndi 9 lives, koma pali mphaka wina oti anatutumusa anthu eti nthawi ya Second World War. Ndiye nkhani yake ndi mphaka uyu, dzina lake Sam. Sam anali mphaka oti anali ndi mwini wace anali soldier wa mu Navy. Analochoka ku Germany. Eti nde anamutenga amakhala naye pa battleship ya ku Germany dzina lake Bismarck. Mu 1941 nkati mwa nkhondo inapezeka kuti British Navy inaphulitsa ship ya Bismarck nkuipanga destroy. Ndipo ma soldiers kandinena kuti ma sailors 2000 anamwalira, ena anafa ndi kuphulisidwa, ena anamira. Nde ma rescuers atafika anapeza kuti onsewo amwalira, anthu afa chani koma anapeza kuti panali thabwa lina lake limayandama pamwamba pa nyanja. Pamwamba pa thabwapo panali mphaka odali moyo wangoyima pamene pajapo. Anthu pali mphaka to apo, anamutenga mphaka uja. Eti komano ma rescuers amene anali ma British. Eti ship inamira ija kwawo kwa mphaka uja Sam kunali ku Germany. Now ma British anamutenga kumuyika mu ship yawo. Ship yake dzina lake HMS Cossack. Ali basi ndi mphaka wathu. Ma British aja anampasa dzina lina, dzina lake kukhala Oscar. Eti nde akhala mu ship yawo HMS Cossack. Ali pa nyanja nkati mwa nkhondo. Mosakhalisa HMS Cossack ija inaphulisidwa ndi torpedo. Adachiphulisa anthu ambirimbiri, so ma hundreds and hundreds anthu anatani anamwalira. Anthu ena kufika pamene paja pamene poti pali wreckage ya ship ija akupeza pali thabwa, pali mphaka watani wayimirira pa thabwa paja ali moyo. Anamtenga mphaka uja. Mpamene dzina loti Unsinkable Sam linabwera. Ndi a Navy amene anampulumusa wananena kuti mphaka uyuyu akuoneka kuti amakonda kukhala mu mashipi. Eti anamperekaso kwa ship ina. Ndi anamuyika kwa ship yotchedwa HMS Ark Royal. Icho china chonyamula ndege. Mwazidziwa zimashipi zija zimakhala ndi ngati runway yonena kuti ndege za nkhondo zikaphulisa zibwerera zizatera pakati pa nyanja. Nde iyi HMS Ark Royal inali aircraft carrier. Nde anakhala menemo koma sipanatengeso nthawi HMS Ark Royal inaphulisidwa mpaka inamira. Itamira anthu ma rescuers anabwera akuzapezaso pali thabwa likuyandama. Pamwamba pa thabwapo pali mphaka. Nde anapeza kuti wapulumuka ma shipwreck atatu. Eti ma disaster atatu. Anthu ambirimbiri thousands died. Ma Navy officers anamwalira pa nkhondo koma mphaka isa amafa nawo. After pamene popo palibe anamuyika so pa shipi, ananena kuti awa basi azikatani achite retire, aona ngozi zambiri. Anamtenga makakhala pa ground sanamuyike so pa nyanja. And from that time ankatchedwa Unsinkable Sam chifukwa cha kusamira kwake kuti ngozi zingachitike, iye amangopezeka ali pa thabwa akuyandama. Unsinkable Sam anafa mu 1955. Zikomo kwambiri.